Muhammad. Dengan nama Allah, yang Maha Pemurah, lagi Maha Mengasihani. 1. Orang-orang yang kafir serta menghalangi dirinya dan orang lain dari jalan Allah, Allah sia-siakan segala amal mereka. 2. Dan, sebaliknya, orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal yang soleh serta beriman kepada Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad, SAW, yang ialah kebenaran dari Tuhan mereka, Allah mengampunkan dosa-dosa mereka dan menjayakan keadaan mereka di dunia dan di akhirat. 3. Berlakunya yang demikian, kerana sesungguhnya orang-orang yang kafir menurut perkara yang salah, dan sesungguhnya orang-orang yang beriman menurut perkara yang benar dari Tuhan mereka. Demikianlah Allah menerangkan kepada umat manusia akan sifat dan akibat bawaan mereka masing-masing. 4. Dengan yang demikian, apabila kamu berjuang menentang orang-orang kafir dalam peperangan jihad, maka pancunglah lehernya, sehingga apabila kamu dapat membunuh mereka dengan banyaknya, serta mengalahkannya, maka tawanlah mana-mana yang hidup, dan ikatlah mereka dengan kukuhnya. Setelah selesai pertempuran itu maka, terserahlah kepada kamu, sama ada hendak memberi kebebasan kepada orang-orang tawanan itu dengan tiada sebarang penebusnya, atau membebaskan mereka dengan mengambil penebusnya. Bertindaklah demikian terhadap golongan kafir yang menceroboh, sehinggalah berakhir peperangan jihad itu, dan lenyaplah sebab-sebab yang menimbulkannya. Demikianlah, diperintahkan kamu melakukannya. Dan sekiranya Allah menghendaki, tentulah ia membinasakan mereka, dengan tidak payah kamu memeranginya, tetapi ia perintahkan kamu berbuat demikian, kerana hendak menguji kesabaran kamu menentang golongan yang kufur ingkar, yang mencerobohi kamu. Dan orang-orang yang telah berjuang serta gugur syahid pada jalan Allah, mempertahankan agamanya, maka Allah tidak sekali-kali akan mensia-siakan amal-amal mereka. 5. Allah akan memimpin mereka yang berjuang ke jalan mendapat sebaik-baik balasan, dan menjadikan keadaan mereka baik dan berguna di dunia dan di akhirat. 6. Serta memasukkan mereka ke dalam syurga yang telah dijanjikan dan diterangkan sifat-sifatnya kepada mereka. 7. Wahai orang-orang yang beriman, kalau kamu membela agama Allah, nescaya Allah membela kamu untuk mencapai kemenangan dan meneguhkan tapak pendirian kamu. 8. Dan, sebaliknya, orang-orang yang kafir, maka kecelakaanlah bagi mereka, dan Allah mensia-siakan amal-amal mereka. 9. Berlakunya yang demikian, kerana sesungguhnya mereka tidak menyukai apa yang diturunkan oleh Allah mengenai ajaran tauhid dan hukum-hukum syarak yang diterangkan di dalam Al-Quran, lalu Allah menggugurkan amal-amal mereka. 10. Maka tidakkah mereka telah mengembara di muka bumi, serta mereka memerhatikan bagaimana akibat orang-orang kafir yang terdahulu dari mereka? Allah telah menghancurkan orang-orang itu, dan orang-orang kafir, yang menurut jejak mereka, akan beroleh akibat-akibat buruk yang seperti itu. 11. Balasan yang demikian, kerana sesungguhnya Allah menjadi pelindung orang-orang yang beriman, dan sesungguhnya orang-orang yang kafir, tiada sesiapa pun yang dapat memberikan perlindungan kepada mereka. 12. Sesungguhnya Allah akan memasukkan orang-orang yang beriman serta mengerjakan amal-amal yang soleh ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, dan, sebaliknya, orang yang kafir menikmati kesenangan di dunia serta mereka makan minum sebagaimana binatang-binatang ternak makan minum, sedang nerakalah menjadi tempat tinggal mereka. 13. Dan bukan sedikit penduduk negeri-negeri yang lebih kuat dari penduduk negerimu, wahai Muhammad, yang telah memaksamu keluar, berhijrah, kami binasakan mereka, maka tiadalah sesiapa pun yang dapat membela mereka. 14. Dengan yang demikian, adakah orang-orang yang beriman dan taat, yang keadaannya sentiasa berdasarkan bukti yang nyata dari Tuhannya, sama seperti orang-orang yang ingkar, derhaka, yang telah diperhiaskan kepadanya oleh syaitan akan kejahatan amalnya, sehingga dipandangnya baik, dan yang telah menurut hawa nafsunya? Sudah tentu tidak sama. 15. Sifat syurga yang telah dijanjikan kepada orang-orang yang bertakwa ialah seperti berikut. Ada padanya beberapa sungai dari air yang tidak berubah rasa dan baunya, dan beberapa sungai dari susu yang tidak berubah rasanya.
serta beberapa sungai dari arak yang lazat bagi orang-orang yang meminumnya, dan juga beberapa sungai dari madu yang suci bersih. Dan ada pula untuk mereka di sana segala jenis buah-buahan, serta keredaan dari Tuhan mereka. Adakah orang-orang yang tinggal kekal di dalam syurga yang sedemikian itu keadaannya, sama seperti orang-orang yang tinggal kekal di dalam neraka dan diberi minum dari air yang menggelegak sehingga menjadikan isi perut mereka hancur? Sudah tentu tidak sama. 16. Dan di antara mereka yang hadir di majlismu wahai Muhammad ialah orang-orang munafik yang mendengar ajaranmu dengan sambil lewa, sehingga apabila mereka keluar dari sisimu berkatalah mereka secara mengejek-ejek kepada orang yang diberi ilmu dari kalangan sahabat-sahabatmu yang setia. Apa yang dikatakan oleh Muhammad tadi, mereka yang munafik itu ialah orang-orang yang telah dimeteraikan Allah atas hati mereka, dan ialah orang-orang yang menurut hawa nafsunya. 17. Dan, sebaliknya, orang-orang yang menerima petunjuk ke jalan yang benar, Allah menambahi mereka dengan hidayah petunjuk, serta memberi kepada mereka dorongan untuk mereka bertakwa. 18. Kiranya golongan yang ingkar masih tidak mahu menerima peringatan yang diberi kepadanya, maka tidak ada lagi yang mereka tunggu melainkan saat kiamat yang akan datang kepada mereka secara mengejut, kerana sesungguhnya telah lahirlah tanda kedatangannya. Kalaulah demikian, maka bagaimanakah mereka dapat menerima peringatan yang diberi kepada mereka, apabila saat kiamat itu datang kepada mereka? 19. Oleh itu, maka tetapkanlah pengetahuanmu dan keyakinanmu, wahai Muhammad, bahawa sesungguhnya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan mintalah ampun kepadanya bagi salah silap yang engkau lakukan, dan bagi dosa-dosa orang yang beriman, lelaki dan perempuan, dan, ingatlah, Allah mengetahui akan keadaan gerak-geri kamu di dunia, dan keadaan penetapan kamu di akhirat. 20. Dan, kerana kemakan pahala berjuang menegakkan Islam, orang-orang yang beriman berkata, alangkah baiknya sekiranya diturunkan satu surah dari Al-Quran yang memerintahkan kami berjuang. Maka apabila diturunkan satu surah dari Al-Quran yang tegas keterangannya dan tersebut padanya hukum-hukum yang mewajibkan perang jihad menentang pencerobohan musuh, sudah tentu engkau akan melihat orang-orang yang ada penyakit kufur dalam hatinya memandang kepadamu dengan terbeliak matanya kerana gerun takut menghadapi mati. Dengan yang demikian, maka kebinasaanlah lebih hampir kepada mereka. 21. Mereka selalu berkata, pendirian kami, mematuhi perintah dan memperkatakan perkataan yang baik, yang diredai Allah. Dalam pada itu, apabila perkara peperangan jihad itu ditetapkan wajibnya, mereka tidak menyukainya, maka kalaulah mereka bersifat jujur kepada Allah, dengan mematuhi perintahnya, tentulah yang demikian itu amat baik bagi mereka. 22. Kalau kamu tidak mematuhi perintah, maka tidakkah kamu harus dibimbang dan dikhuatirkan, jika kamu dapat memegang kuasa, kamu akan melakukan kerosakan di muka bumi, dan memutuskan hubungan silaturahim dengan kaum kerabat? 23. Orang-orang yang melakukan perkara yang tersebut, merekalah yang dilaknat oleh Allah serta ditolikan pendengaran mereka, dan dibutakan penglihatannya. 24. Setelah diterangkan yang demikian, maka adakah mereka sengaja tidak berusaha memahami serta memikirkan isi Al-Quran, atau telah ada di atas hati mereka kunci penutup yang menghalangnya daripada menerima ajaran Al-Quran? 25. Sesungguhnya orang-orang yang telah berbalik kepada keingkaran mereka sesudah terang nyata kepada mereka kebenaran petunjuk yang dikemukakan kepadanya, syaitanlah yang memperdayakan mereka berlaku demikian, serta memanjangkan angan-angan mereka. 26. Berlakunya yang demikian ialah kerana mereka berkata kepada orang-orang yang tidak menyukai perkara yang diturunkan oleh Allah, kami akan patuh kepada kamu pada setengah perkara yang berhubung dengan menentang Muhammad dan pengikutnya. Itu, sedang Allah mengetahui segala perkataan dan perbuatan yang mereka sembunyikan. 27. Kalaulah mereka terlepas sekarang dari bencana kejahatan mereka, maka bagaimanakah mereka dapat menolak azab siksa apabila malaikat mengambil nyawa mereka sambil memukul muka dan punggung mereka? 28. Kematian mereka dalam keadaan yang buruk, itu kerana mereka menurut
serta melakukan perkara-perkara yang menyebabkan kemurkaan Allah, dan mereka pula membenci perkara-perkara yang diredainya. Oleh itu, Allah gugurkan amal-amal mereka yang baik yang pernah mereka lakukan. 29. Patutkah orang-orang munafik yang ada penyakit, syak, ragu-ragu dalam hatinya, menyangka bahawa Allah tidak sekali-kali akan mendedahkan perasaan dendam dan hasad dengki mereka terhadap Nabi Muhammad SAW dan umatnya? 30. Dan sekiranya kami kehendaki, tentulah kami akan memperkenalkan mereka kepadamu, wahai Muhammad. Lalu engkau tetap mengenalinya dengan tanda-tanda yang menjadi sifat mereka, dan demi sesungguhnya, engkau akan mengenali mereka dari gaya dan tutur katanya. Dan, ingatlah kamu masing-masing, Allah mengetahui segala yang kamu lakukan. 31. Dan demi sesungguhnya, kami tetap menguji kamu, wahai orang-orang yang mengaku beriman, sehingga ternyata pengetahuan kami tentang adanya orang-orang yang berjuang dari kalangan kamu dan orang-orang yang sabar dalam menjalankan perintah kami, dan sehingga kami dapat mengesahkan benar atau tidaknya berita-berita tentang keadaan kamu. 32. Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan menghalangi dirinya dan orang lain dari jalan Allah, serta mereka memusuhi Rasul Allah setelah ternyata kepada mereka kebenaran petunjuk yang dibawanya, mereka tidak sekali-kali akan dapat mendatangkan mudarat kepada Allah sedikit pun, dan sebaliknya, Allah akan menghampakan perbuatan dan amal-amal mereka. 33. Wahai orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kepada Rasul Allah, dan janganlah kamu batalkan amal-amal kamu. 34. Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan menghalangi dirinya dan orang lain dari jalan Allah, kemudian mereka mati dengan keadaan kafirnya, maka Allah tidak sekali-kali akan mengampunkan mereka. 35. Apabila kamu telah mengetahui bahawa orang-orang kafir itu dihampakan amalnya dan disuksa oleh Allah, maka janganlah kamu, wahai orang-orang yang beriman, merasa lemah dan mengajak musuh yang menceroboh untuk berdamai, padahal kamulah orang yang tertinggi keadaannya, lagi pula Allah bersama-sama kamu untuk membela kamu mencapai kemenangan, dan ia tidak sekali-kali akan mengurangi pahala amal-amal kamu. 36. Ingatlah bahawa kehidupan dunia yang tidak berdasarkan iman dan takwa hanyalah ibarat permainan dan hiburan, dan jika kamu beriman serta bertakwa, Allah akan memberikan kamu pahala amal kamu, dan ia tidak meminta kepada kamu harta benda kamu, melainkan untuk memberikan kamu barang yang lebih baik daripadanya. 37. Tabiat kamu wahai manusia, jika Tuhan meminta kepada kamu harta benda kamu serta mendesak kamu memberikannya, nescaya kamu akan berlaku bakhil kedekut, dan kebakhilan itu akan melahirkan kemarahan dan kebencian kamu. 38. Ingatlah, kamu ini adalah orang-orang yang bertabiat demikian, kamu diseru supaya menderma dan membelanjakan sedikit dari harta benda kamu pada jalan Allah, maka ada di antara kamu yang berlaku bakhil. Padahal sesiapa yang berlaku bakhil maka sesungguhnya ia hanyalah berlaku bakhil kepada dirinya sendiri. Dan, ingatlah, Allah Maha Kaya, tidak berhajat kepada sesuatu pun, sedang kamu semua orang-orang miskin, yang sentiasa berhajat kepadanya dalam segala hal. Dan jika kamu berpaling daripada beriman, bertakwa dan berderma, ia akan menggantikan kamu dengan kaum yang lain. Setelah itu mereka tidak akan berkeadaan seperti kamu.